Макьаназы Очамчыра ақалақь аҿы имаҷуп ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны ԥсшьара ҳәа иахьнеиша аҭыԥқәа. Очамчыратәи амшынтә баӷәаза иаҵанакуа аиланхарҭаҿы инхоит ахшара змоу аҭаацәарақәа 12. Араҟа ааигәанӡа иҟамызт аҭыԥ ахәыҷқәа ахьыхәмарша. Ари азҵаара аӡбаразы анхацәа шәҟәы рҩит араион ахада ихьӡала. Ближайшая детская площадка находилась в шестом микрорайоне. Это, конечно, мамам нашим очень далековато. Вот, и мы с надеждой ждали положительный ответ и, в общем-то, не безрезультатно. Вот. Позавчера администрация города, работники ЖКХ, отдел озеленения прибыли к нам, привезли эту комплексную эту детскую площадку. В общем-то, очистили нам всю территорию для этого, чтобы детишки наши как-то развлекались, дышали воздухом. В общем-то, всё было на таком уровне, что мы очень благодарны всем. Аԥсшьарҭатә ҭыԥ аргылара иадыԥхьалоуп аусбарҭақәа маҷымкәа. Ари аҭыԥ аҟны иқәиааны иҟаз ажыци аҵлақәеи ықәган. Иара убас иазгәаҭоуп ари аҭыԥ акәыршара. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит арҭ рҩызцәа аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа ақалақь аҿы рыргылара аԥхьаҟагьы ргәы ишҭоу. Акы, абри апорт, ауаа ахьаланхо убра аҭыԥ аҿы акы ҟалоит, акы, ихамҩатәны ҩынқәа, ихамҩа иаҵанакуа аҩнқәа, убарҭ иахьгылоу, ауаа ахьынхо, убра аҭыԥк аҿы иҟалоит, ахәыҷы хәмаррҭа, ҽакы ҟалоит ахәыҷбаҳчаҿы. Иаҵанакуа убриоуп, анацәа рхәыҷқәа рыманы, нас иаатәаны рыԥсы ршьартә еиԥш, рхәыҷқәа хәмарыртә еиԥш, уи агәабзиара ацуп, уи аҳауа ацуп. Нас ақалақь арԥшӡоит, ауаа ргәы ҭнагоит. Абасшәа ҳазхәыцны, уи нас ҳара ҳхарџьқәа рыла абас еиҿкаауп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.